Bankada Fretilin louva governu Timor-Leste ne'ebé haruka membru F-FDTL hodi halo parte iha misaun apoiu umanitáriu ba vítima dezastre naturál tufaun iha Filipina. Deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta dos Santos, konsidera ba dahuluk akontese iha Timor-Leste, Forsa Armada tun direta hodi fó apoiu umanitária ba país membru ASEAN ne'ebé hasoru situasaun difisil, hafoin Timor-Leste adere ba ASEAN. Ida-ne'e kontribuisaun ne'ebé úniku no markante tebes. Tanba dala barak Estadu Timor-Leste fó kontribuisaun osan ba vítima sira hodi hatudu solidariedade, maibé iha tinan ne'e, Timor-Leste hahú marka prezensa, fó forsa ba vítima sira ne'ebé hasoru situasaun difisil. No kontribuisaun ida-ne'e sai pontu importante ba Timor-Leste hodi hatudu ninia responsabilidade nu'udar membru nasaun Sudeste Aziátiku. Primeira vez iha Timor-Leste, Forsas Armadas bá fó apoiu umanitáriu ba país membru ASEAN ida ne'ebé maka hasoru be situasaun ida hanesan ne'e, depois de adesão de Timor-Leste, ne'e markante tebetebes. Forsas Armadas bá tuir tiha ona operasaun da paz barak iha Kosovo, iha fatin sira seluk, hanesan Sudão, maibé ida apoiu umanitáriu de ámbitu ASEAN ne'e primeira vez. Ba kontinjente boot ida ho 120 pessoas, ne'ebé maka avansa narsá, ita-boot sira akompaña mós iha média. Ida-ne'e úniku tebetebes, foin hahú primeira vez ne'ebé hanoin took atu bele tau iha oponente sira-nia hanoin oinsá, bele konsidera ida-ne'e tau mós iha ne'e ka halo nusá. Tanba baibain ita fó kontribuisaun osan, matéria mak bá. Maibé iha situasaun ida-ne'e ita bá fó duni ita-nia prezensa iha ne'ebá hodi bele fó forsa liután ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka hasoru susar. I ida-ne'e sai hanesan pontu importante ida Timor-Leste ne'e, kuandu ko'alia kona-ba pilár sosiokulturál, kuandu ASEAN sira haree katak Timor-Leste ninia keunggulan mak ida-ne'e, i keunggulan ida-ne'e hatudu duni iha ne'e. Ida-ne'e sai forsa, tanba ne'e mak inundasaun iha Filipina, ou iha Vietnam. Em vez de ita halo hanesan situasaun sira uluk, governu fó osan ba Vanuatu, haruka de'it osan transferénsia, lae. Ita-nia osan la bá, maibé ita-nia reprezentante, ita-nia ema, se ita-nia Forsas Armadas iha, haruka forsa be operasaun umanitária, forsa de manutensaun, forsa manutensaun umanitária mak bá. É vizibilidade da nasaun. Ita transfere nafatin osan ba iha ne'ebá, maibé liuhusi prezensa ita-nia aparellu sira-ne'e hodi nune'e fó liután imajen ida ke boot ba ita-nia rain. Iha Portantu, Forsa Defeza Timor-Leste ne'ebé sei arranka ba Filipina hodi fó apoiu umanitária ba vítima sira, hamutuk 150, ne'ebé sei arranka iha semana ne'e nia laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.